Qhia rau nej cov me txiv neej paub, nej tsuas yuav paub tib lub kab hais tias pom leej twg zoo nkauj me ntsis ces yuav mus ntxias kom tau ua xwb no ces tuag mus zoo dua na, txhob nyob, nyob mas kuv ntxim ntxub tshaj plaws, nyob los hnyav av tuag kiag mus. Koj tus poj Hmoob ntawm koj, koj hais cuag nkaus nej cov nyuag poj niam txim txiaj xwb yog. Nej hnav zawm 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 pom lug es peb twb tsis tau kom nej tuag ne. Koj tsis paub tias kuv pom nej hnav zawm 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 kuv twb ua tsis tau neeg zoo ua tsis tau neeg txim txiaj na. Kuv twb tsis tau kom nej tuag ne. Nej poj niam mas yees loj tshaj plaws os. Muab hais lus nej yog poj niam xwb, yog nej tseem yog txiv neej nej muaj caij xaiv thiab mas ntshai. Peb cov nus mas ntshai twb tsis tau luag taug kev, taug kev mas ntshai tsam nej ob peb tug muaj peb tua taus muaj peb mos thiab. Nim hais ua tus muaj plhu ntsuav, ntshai ib hmos ntshai koj txiv, ab li ntshai yuav txhoj pob tsheej tag hmo nas pw os. Nim hais mus tus muaj plhu ntsuav cuag nkaus nej tsis tau los li ko na. Nim hais tias peb txiv neej mus dev tus tsis nyob tuaj, poj Hmoob na tsis paub cai li.